Aseggas ameggaz, aseggas amerbuḥ, azul, mselxir merra fell-awen, wigad akk i ɣ-d-yettwalin lawan-agi si tiliẓri Liqtiṣadiya i tikkelt tamezwarut, aɣmis s tutlayt n tmaziɣt. Beddemma iɣef useggas imaziɣen 2974, aselway n tmurt Ɛebdelmaǧid Tebboune iburek aseggas amaynut i Yizzayriyen. Tiwwura n useggas amaynut imaziɣen 2974, am yal tikkelt aɣref azzayri yella-d di ttiɛad usfuggel useggas amaynut, amezruy imaziɣen i d-yecfan i waman iberkanen deg leḥsab iseggasen ad d-yuɣal ɣef 950 uqbel talalit n Sidna Ɛisa. D acu i d Yennayer? Ansi i d-yekka buddu n leḥsab useggas imaziɣen? D ayen ara d-neḍfer yid-wen di tewriqt-agi beddemma. Amenzu n Yennayer ɣer wegdud n Tmazɣa d yiwen n wass ideg Imaziɣen ttheggin tameɣra iɣef n useggas, yal ma d-yezzi 12 di Yennayer n useggas Iṛumyen. Yennayer d yiwen wawal yedduklen, yen yebɣa ad d-yini yiwen, ayer yebɣa ad d-yini aggur. Am akken Yennayer d aggur amezwaru n useggas di yal tama n Tmazɣa yemgarad unamek ur d-yettili umaggar n iɣef n useggas n Imaziɣen, anida di tmurt n Leqbayel d asmekti n Yennayer, d tagnit i iɛeggalen n twacult akken ad mlilen ɣer imensi n Yennayer. Imensi d ittnawalen aṭas n tikkal seksu d uyaziḍ, d tagnit i uqabel kulci ideg temlal tasa d way turew. Daɣen d tagnit anida i ttseṭṭilen i warrac i tikkelt tamezwarut. Di kra n tamiwin nniḍen yecban tama Icawiyen, yettili-d uɛiwed usemsawi n leqdic deg uxxam, am akken ttbeddilen ingen n lekwanen i ttheggin i Yennayer, imensi, usewjed n sebɛa n isufar n lfakya, asfillet n lxir i useggas n tfellaḥt amaynut. Di temnaḍt n Tlemsan, tameɣra n Yennayer deg-s sebɛa wussan. Ttheggin deg-sen yiwet n tfaska tameqqrant, tafaska yettwassnen s yisem n Ayrad. Azamul n Yennayer yefka iẓuran deg umezruy n Tefriqt Ugafa. Yennayer yekka-d si tlalit n Ruma, iwumi qqaren calendrier julien. Wayagi ad t-naf s ttbut deg ismawen latin. Agguren nesseqdac di tizi n wass-a, yecban meɣres si mars, tuber i d-yekkan si octobre ɣer taggara. Ḥekkun-d daɣen imazrayen d akken Yennayer d ass n tlalit n tgelda tamaziɣt, anida agellid Cacnaq di temnaḍt n Libya, imi i d-yewwi tilelli i Yimaziɣen yellan di tallit n ddaw n uḍar n iɣallen n lɛesker n Ferɛun deg useggas wis 950 uqbel n Sidna Ɛisa. Am akken daɣen llan kra imazrayen i d-yeqqaren d akken di tallit yettili imenɣi gar imazrayen n Libya akked Iferɛunen ɣef tlisa yellan gar-asen deg Cacnaq amezwaru, 950, 920 uqbel n talalit n Sidna Ɛisa, yusa-d ad yesseɣli iɣallen n lɛesker imaṣriyen n Ferɛun i wakken ad isbedd tagelda tis 22 deg wakal n Maṣer. Ayagi yakk d ayen i d-yeǧǧa umezruy di leɛwayed deg wayen yurzen amagar n useggas amaynut ɣer Imaziɣen. Maca s usḥissef meqqren di tizi n wass-a, simmal yetteddu yettnusu wazal-is ciṭ ciṭ, imi amur ameqqran n tsuta n wass-a ur sgin ara leqrar deg waṭas n tikkal, ur ẓrin ara d acu i d azal-is. Mebla ccek d ayen yesseqraḥen, d ayen yessendafen, acku ansay yecban wagi d yiwen n tecriḥt n yidles-nneɣ. Asfugel unṣib useggas Imaziɣen 2974 d win i d-yesdari Lezzayer tamaneɣt n leqdic ɣef i yella deg lmendad useqqamu nnig n timmuzɣa Yazid Kilu, iḥḍer leqdic-agi di tewwura n useggas, yuɣal-d s tewriqt-agi. Isaragen, uẓu n ttjur, leqdicat yemxalafen i d-yellan ilmend n usfugel n useggas amaynut Yennayer 2974 di tzeqqa taɣelnawt n yiserdasen di Lezzayer tamaneɣt. Taḥawact n wayen yellan deg wahil-agi d tiktiwin timaynutin, anda iḍelli nebda, akken qqar, s wuẓu n ttjur di teẓgi n Bucawi. Newwi-d arrac imecṭaḥ, wakken a wi yufan tikti-agi ad tennerni di yal lwilayat. Kul aseggas ad d-tuɣal s wayen nelli tiwwura n ssuq n Yennayer, daɣen tikti tamaynut, anda ma yella iḥirafiyen i d-neɛreḍ neɣ ad d-neɛreḍ kul aseggas ad ttemlilin, wakken daɣen annar-agi n ssuq ad iqqim i iḥirafiyen, wakken ad zzenzen, axaṭer ilaq, akken qqar, win ixedmen s ufus, win iɛetben ad iɣellet, ilaq ad yawi, ad yečč taxbizt-is s lxedma-ines. I tikkelt tamezwarut daɣen tikebbunay, les start-up, ttekkint deg wahil-agi, d tikti tis tlata s wazal-is, bɣir ma nettu isaragen-agi, d wayen ad d-iruḥen d ttewṣiyat ad d-yasen sɣur isdawanen, d ayen ad yerfed useqqamu nnig n timmuzɣa d ahil amaynut n useggas 2024. Asfugel n tfaska-agi tella-d d tagnit anda i d-yuɣal Mass Lhacmi Ɛeṣṣad ɣef wayen i tettidir tutlayt n tmaziɣt deg iɣerbazen. L'enseignement de tamaziɣt à l'école doit évoluer. Nous sommes sur un processus depuis 20 ans, 28 ans, depuis la création du Haut Commissariat à l'amazighité. Tamaziɣt à l'école est une réalité. Nous avons accompli beaucoup d'avancées sur le plan statistique. Donc, on va très prochainement éditer un document pour faire une lecture statistique de cette évolution, contingent enseignant, contingent élève, évolution géographique. Tamaziɣt est sur 44 wilayas, mais nous sommes sur une vision nationale. Notre souhait, c'est de traduire la dimension nationale. On est sur ce partenariat avec le ministère de l'Éducation, mais le verrou de la généralisation de l'enseignement reste la loi, l'orientation de l'éducation nationale. Donc l'aspect facultatif a réduit, c'est-à-dire l'effort accompli par les institutions, notamment le HA, qui est sur un travail de sensibilisation. Notre vision, elle est claire, la dimension nationale. Tamaziɣt pour tout le monde, pas seulement dans les régions où on parle tamaziɣt. Ɣas aṭas i d-nelḥa, amecwar mazal-it ɣezzif, d acu iswi ad t-naweḍ, imi Yennayer d win i d-ijemɛen Izzayriyen merra. Dɣa, beddemma usfugel useggas amaynut Imaziɣen, aseqqamu nnig n timmuzɣa ihegga-d tazrigt tis rebɛa n warraz uselway n tigduda di tsekla tamaziɣt, di tewriqt-agi i ɣ-d-ihegga Murad Ayt Mimun. Useggas wis rebɛa wa deffir wa, aseqqamu unnig n timmuzɣa d win i d-iheggan arraz uselway n tigduda i tsekla tamaziɣt. D tabɣest i yimyura, d tabɣest i wid ixeddmen ilmend n usnerni n tutlayt n tmaziɣt. Cekkiw dagi teḥwaǧ tmaziɣt. Akter n wannect-a, tagi ad tdum. Kul aseggas ad d-tuɣal. Ayen nwala gar wid ittekkin seg wasmi i d-tbedd ar tura, 600 n wid ittekkin. Aseggas-agi 139, wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ belli aṭas i yebɣan ad ttekkin, ttekkin, d isdawanen, sɛan, akken neqqar, ccahada timeqqranin di tesdawit. 11 n leqdicat kan i d-yettwaxtaren gar 130 yettekkan di tezrigt tis rebɛa n warraz uselway n tigduda i tsekla tamaziɣt. Arraz-agi nefka ass-agi, usant-aneɣ-d 130 leɛmal, les œuvres. Neɣra-tent yiwet yiwet. Nekkes tigad yesɛan isem n bab-is. Ur ten-nqebbel ara. Xaṭer l'anonymat total, nekkni ur ilaq ara nẓer anwa i d-yuran. Akka. Syin d akken wid iqqimen, wid d-iseggen ismawen-nsen qlil. Sin, tlata, ma aṭas. Syin d akken wiyaḍ, ad ten-nɣer yiwen yiwen. Wid iwwḍen ar nnefs, lmuɛeddel yelha, win ur nesɛi ara lmend ad t-nekkes din din. Ad d-qqimen, am tikkelt-agi, qqimen-aɣ-d akkenni qrib 40. i d-iqbiɣ wid yelhan yeɛni. 40-nni, neɣra-ten yiwen yiwen s leɛqel, mi s-nefka azal-is, ad nmuqel daɣen acu yeswa ɛla ḥsab wiyaḍ. Belmuqarana. Mi nfuk, ad naweḍ ar 12, xaṭer 12 kan i yellan. Lǧawayez, razen-agi, 12 i yellan, aseggas-agi nefka 11. Ḥaca 11 i yestahlen ad s-nefk arraz-agi. Si tama-nsen, wid i d-yufraren di tezrigt tis 4 n warraz uselway n tmurt i tsekla tamaziɣt, d wid iferḥen mačči d izli u d arraz ara sen-ifken ifadden i wakken ad kemmlen deg ubrid-nsen. Wwiɣ arraz wis sen deg uḥric n tigemmi, deg warraz n uselway n tigduda. Tanemmirt tameqqrant i Useqqamu Unnig n Timmuzɣa i yellan yuc-aneɣ lferṣet-aya bac ad ncarek u ad nbeyyen lxedmet-nneɣ. Wwiɣ arraz wis kraḍ n uselway n tigduda deg wayen yerzan tatiknulujit. Asnas i xedmeɣ isem-is Adlis Mesli. D yiwen usnas anida nezmer ad naf idlisen s temsiwla neɣ idlisen s talɣa tumḍint, ayen imi neqqar numérique. Wigad akk i irebḥen, mebruk fell-asen. Ssarameɣ afud igerrzen ar sdat. Urrif n tmeɣra n warraz uselway n tigduda i tsekla tamaziɣt, amaray amatu Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, Mass Lhacmi Ɛessadi, d win i d-yuɣalen ɣer waṭas n tlufa icudden abeɛda ɣer uselmed n tutlayt n tmaziɣt. Lhacmi Ɛessadi i iɛawden yessiwel ubessef uselmed n tmaziɣt di merra akal n tmurt n Lezzayer. Aẓar n usfugel n Yennayer d yiwen yerṣan deg umezruy d tmetti tazzayrit, waya di tama di tmurt-nneɣ, am akken ttqabalen iɣef n useggas amaynut. Yawa, yaw ad teddum yid-neɣ ad nerzut alamma d tamaneɣt n Luras, dinna ad nẓer amek sfugulen imezdaɣ n Menɛa aseggas amaynut di tewriqt n Murad Ayt Mimu. Adfel yessaɣen tiɣaltin n Menɛa, d ssem-is igezzmen am uḥlalas, ur yelli ara d uɛewwiq zdat imezdaɣ n wezniq n Lqelɛa taqburt akken ad d-ffɣen qeccuc meccuc ad qablen aseggas amaynut. D abrid ɣer tkaɛabt uɛebbuc akken ad d-nawi akal. Akal s ara nesleɣ kra yellan d leḥyuḍ n tzeɣwa neɣ d lkanun. Imi ilaq kullec ad yettirriq u ad yuɣal d ajdid. Amek ala d ass amezwaru useggas ajdid. Sin akin, lqebla d asuf. Dinna, d anadi ɣef yinyen ajdid yettirriqen. Si ara ncebbeḥ lkanun n wexxam. Inyen ara ɣ-yeǧǧen ad nɛeddi alamma d tibḥirt n ssuf. Dinna, ad d-nekkes taḥcict zegzawen. Si ara ncebbeḥ inyen d asirem i tzegzawt useggas amaynut. Bac ad yili kulci d ajdid. Bac ad yili useggas d ajdid, aseggas bac ad yili kulci d azegza. Mbeɛd leqdic-agi meqqren d uheggi isufar ilaqen, ttiɛad tura d aheggi imensi n useggas amaynut. Imensi ɣef wayeg d lmuḥal ad tɣab terbut n uberbuc d sebɛa n leṣnaf n lfakya i d-yettwakksen seg wakal zeddigen n Menɛa. Ncemmen yirden, nettsawahen si tmurt-nneɣ. Isma ncnu, isma nkirrez, nneǧǧer, nesserwat, isma waden d yirden-ay. Ttiɛad imensi i d-yessemlalayen ɣer yiwet n ṭṭarbut, merra iɛeggalen n twacult. U deg waṭas n tikkal, ula d lǧiran, abeɛda igerdan meẓẓiyen, awi-d kan lferḥ ad innekmal. D Yennar neɣ d Yennayer, Akken yemxalaf yisem-is si tama ɣer tayeḍ, imxalafen wansayen n uheggi d usmekti-ines. Imi ula d imezdaɣ n lqelɛa taqburt ɣur-sen insayen-nsen s ittqabalen ass amezwaru useggas. D akken ntegg lmusmay, lmusmay ntegg-it bac ad yili ssebt amezwaru d lmusmay bac ad yili unẓar. Fhem? Nuyem d acibuḍ mi deg-s izzizut bac ad tezzizu fell-aneɣ tmurt, wa ad yili lxir di tmurt. Llan igaten, llan ntegg igaẓiḍ. Ma wiɣer illa, sma lmaɛez, wiɣer illa aḍan, ufrik, sma wan aberbuc ɣer umensi. Ad nseqqa, wad nessers tiɣawsiwin-agi. D wa i d Yennayer, d wa i d udem s imezdaɣ n idurar n Luras ittqabalen ass amenzu useggas amaynut. Udem ɣef xas ulamma zrin fell-as leqrun d leqrun. Acu kan, tarwa n Dihya mazal teṭṭef s waṭas n nnif d yiseɣ. Deg wayen i sen-d-ǧǧan imezwura s ittqabalen ass amezwaru useggas. Ansayen, ansayen i yettuneḥsaben d agerruj ar yal amezdaɣ n tama-agi. Agerruj i d-yewwi ɣef yal yiwen ad iseḥbiber fell-as s wayen yufa. Imi imezdaɣ n lqelɛa taqburt seg wid yumnen dakken bennu uzekka yezmer kan ad d-yili ɣef lsas n yiḍelli. Si Anwar, tidurar n Luras, akken nini aseggas d ameggaz. Tanemhalt n tefzert tessufeɣ-d aṭas n leryuy di lqanun n tedrimt n 2024, gar-asent aseḥbiber ɣef leswami, surfet-iyi, aseḥbiber ɣef leswami n isufar n tgella d ibeddi ar weḥric n usefti d tdamsa taɣelnawt. Aneɣlaf n tǧarat Ṭeyyeb Zituni deg unejmuɛ-ines di Lezzayer tamaneɣt d imḍebber amezwaru n tdamsa tazzayrit Kamal Mula, anida sqerdcen tamsalt useǧhed isufar n tgella i yetteḥwiǧi ssuq aɣelnaw d temsalt ibeddi ar tama n wid akk iqeddcen di tdamsa, ladɣa wigad yettiḥwiǧin, neɣ wigad, surfet-iyi, wigad yessewjaden timzikniyin i ttheggayen di tmura n lberrani, wayagi ɛla ḥsab n wulɣu n tneɣlaft. Ad nsali aɣmis-nneɣ s tewriqt n waddal s teqbuct n Tefriqt ara yebdun azekka ɣef 9 n yiḍ di tmurt n Côte d'Ivoire s temlilit taneggarut-agi zdat n terbaɛt la Guinée Bissau di lawan di terbaɛt-agi taɣelnawt ad turar timlilit tamezwarut ɣef 9 n yiḍ, ass n letnayen zdat l'Anguilla. Nessaweḍ-d ar taggara n weɣmis, ad d-nuɣal ar deqqal d inebgi n weɣmis n wass-a. Nuɣal-d ɣur-wen deg uḥric wis sin deg uɣmis, yid-neɣ arfiq-nneɣ Murad Ayt Mimun, imḍebber amezwaru deg uḥric-agi n uɣmis s tutlayt n tmaziɣt. Azul a Murad, aseggas ameggaz. Azul Liza, azul i wigad d tigad i ɣ-d-iṭṭafaren lawan-agi, aseggas-nsen d amerbuḥ, d ameggaz, ncallah d aseggas ara ikecmen s lxir d lehna ɣef merra ixxamen izzayriyen, anda ma bɣun ilin dagi neɣ di lebḥer akkin. A Murad, ahat akk ad k-seqsiɣ ɣef uḥulfu-inek i tikkelt tamezwarut i d-nniɣ s tutlayt n tmaziɣt srid si liqtiṣadiya, anda d-yekcem uḥric-agi n uɣmis di tutlayt n tmaziɣt. Akka, Alizan, bla ccek, lferḥ yerra ɣer-neɣ am tiqit, axaṭer ahat d iseɣ meqqren, ass n wass-a ad nehder di tiliẓri n Iqtiṣadiya, wa nessiwel s tutlayt n tmaziɣt, s tutlayt tunṣibt i Yizzayriyen u tamuɣli-w neɣ tajmilt-iw ad truḥ uqbel kulci ar imeḍbaren n tiliẓri n Iqtiṣadiya, akken ma bɣun ismawen-nsen llan, nutni i yefkan azal, nutni i yefkan amur, nutni i yefkan aman amkan i tutlayt n tmaziɣt di tiliẓri n Iqtiṣadiya. Ɣas ulamma aṭas n tiliẓriwin i yellan di tmurt n Lezzayer, maca ass-agi ad t-id-nini s usḥissef, mačči aṭas deg-sent i yefkan amkan i tutlayt n tmaziɣt neɣ i yidles n tmaziɣt. Tiliẓri n Iqtiṣadiya, ɣas ulamma ahat d tiliẓri meẓẓiyen, mecṭuḥet, lameɛna amkan-is meqqer, ccan-is meqqer, axaṭer d tiliẓri i ijemɛen merra Izzayriyen akken bɣun mxalafen di tmeslayin-nsen, neɣ di tantaliyin-nsen, neɣ deg yidlis-nsen. Tajmilt diɣen ad tuɣal ar ɣur-m, Aliza, ad tuɣal ar irfiqen-im yellan s deffir usewjed n uɣmis amezwaru s tutlayt n tmaziɣt, axaṭer mačči d ayen isehlen, d kemm neɣ d tirfiqin-im neɣ d irfiqen-im i iqeddcen di tiliẓri n Lqiṣadiya. Acḥal tura? 3 wagguren ayagi, ahat ma drus ayyul, i nettɛaraḍ i wakken ad d-nessewjed aɣmis s tutlayt n tmaziɣt. Mačči d ayen isehlen, Liza, ilaq ad ẓren wid d tid i ɣ-d-yeṭṭafaren, axaṭer ass n wass-a, s usḥissef meqqren di tmurt n Lezzayer, ur nesɛi ara aɣerbaz yettuxeṣṣen i wakken ad d-ikewwen, neɣ i wakken ad d-isselmed ineɣmasen s tutlayt n teqbaylit. D ayen iweɛren, d ayen ur neshil ara maḍi. U lferḥ-iw ass n wass-a meqqer diɣen, ama nekk, ama ar imeḍbaren n tiliẓri n Iqtiṣadiya, axaṭer d kemmini, a Liza, c'est un produit, ahat d tanelmadt n uxxam-agi, teffɣeḍ deg uxxam-agi, tlemdeḍ deg uxxam n tiliẓri n Iqtiṣadiya. Ass n wass-agi, aql-akem zdat wid d tid i ɣ-d-ittwalin, i wakken ad sen-tessiwḍeḍ isallen yemxalafen di tmurt n Lezzayer. S wakka, aḥulfu-nu, bla ccek, d aḥulfu n lferḥ, d aḥulfu n yiseɣ, c'est un honneur uqbel kulci, imi nniɣ-d i tikkelt tamezwarut ad nessiwel s tutlayt n tmaziɣt, i tikkelt tamezwarut ad nwali aɣmis s tutlayt n tmaziɣt, u bla ccek d yemma, d yemma-m, d tyemmatin n waṭas nniḍen n Yimaziɣen i ɣ-d-ittwalin, ama di temnaḍt n Leqbayel, ama di Tipaza, ama di tamiwin nniḍen, ar Icawiyen, neɣ deg unẓul n tmurt-nneɣ, bla ccek lferḥ-nsent ur ixulef ara, axaṭer ad sent-tettunefk tegnit ula d nutenti ad d-fehment, abeɛda wid ur nfehhem ara tutlayt n taɛrabt, a Liza. Tanemmirt-ik a Murad. Nniɣ-d akken kečč i d amḍebber amezwaru deg uɣmis s tutlayt n tmaziɣt. Ukan ad k-id-seqsiɣ d acu ara imeyyzen aɣmis-agi-nneɣ a Murad. Akka, Liza, aɣmis-nneɣ s tutlayt n tmaziɣt di tiliẓri liqtiṣadiya, bla ccek, ad yeddu deg ubrid i d-neǧren imḍebbren n tiliẓri-agi. Neqqim ahat amur ameqqran ad iruḥ ɣer uḥric n tdamsa, akken teẓriḍ, Liza, u ẓran wid d tid i ɣ-d-iṭṭafaren d akken tiliẓri n liqtiṣadiya, tiliẓri yettuxeṣṣen s waṭas deg uḥric-agi n tdamsa, maca ahat ad neɛreḍ si tama neɣ si tayeḍ i wakken ad nendi kra n ṭṭwiqan ad iṛebbi meẓẓiyit, ama ɣef idles-nneɣ yemgaraden, ama nniɣ-d dagi di Lezzayer tamannaɣt, neɣ di temnaḍt n Leqbayel, neɣ ar tama Icawiyen, di Batna, di Beskra, neɣ ar unẓul n tmurt-nneɣ, i wakken axaṭer ula d idles d tadamsa, mi ara d-nini idles, ad d-nini tamerrit, le tourisme neɣ tamerrit diɣen, ula d wagi d tadamsa. Am wakken diɣen ara neɛreḍ ad neldi diɣen tawwurt meẓẓiyen ɣef waddal, di yal tikkelt ad tili tḥawact n waddal, ayen imeyyzen deg wayeg ara d-nexdem aɣmis-nni deg waddal, neɣ deg wayen yerzan ɣef idles-nneɣ, idles azzayri. Am wakken diɣen ahat amaynut ad yili deg-s, axaṭer ur tettɣimi ara kan d aɣmis s lfurma-nni neɣ ahat s unamek-nni n lklasik, lameɛna ad tili d tasaɛet i yisallen, di yal ass si 6 alamma d 7, aḥric amezwaru ad iruḥ ar isallen, aḥric wis sin di yal tikkelt ad neɛreḍ ad neg tiɣri neɣ tinnubga i wid, yeɛni, llan xedmen l'actualité di tmurt-nneɣ, ama deg uḥric n tdamsa, akka i d-nniɣ, ama deg uḥric n waddal, ama deg uḥric n yidles, ad ttilin akka d inebgawen n uɣmis n tmaziɣt, ahat di yal tikkelt ula d nutni ad ɣ-d-rnun ama s tmusniwin-nsen, ama s yisallen-nsen, ama s leqdic-nsen, d ayen ara nẓer d wid d tid yeṭṭafaren tiliẓri n liqtiṣadiya, a Lisa. Tanemmirt-ik tameqqrant a Murad, ula nekkini s yisem-iw ad s-iniɣ tanemmirt i yimḍebbren n tiliẓri n Iqtiṣad Zia, imi akken i d-tenniḍ azal n tlata wagguren ara nqeddec, fkan-aɣ tagnit, tanemmirt-nsen d tameqqrant. Kunwi, kunemti akkagi i ɣ-d-iḍefren, ad wen-iniɣ tikkelt nniḍen aseggas ameggaz, aseggas amerbuḥ, ncallah d aseggas f taggara trebḥem, ad d-yawin ussan imellalen, ad d-yawin ṣṣaba d lɣella. Aseggas ameggaz i yal tawacult taqbaylit, aseggas ameggaz i yal tawacult tazzayrit s umata.